Ai le, i dam kim tek hiam? Cikmah hun ah i muh ngei loh Topa in ah Sabbath ni hun pha tawh hong kalsuanpih ciangin ah, a masa in ah cidamna hong pia i biak Pasian min thanna tang masa ta hen. Amen. Tuni in ah biakinn lam nong zuat uh ciangin ah, biakinn nong pai uh ciangin ah, na haksatna, na lunggimna, lungkham sinkhamna tawh hong pai zong om kha ding hi uh teh. Ahi zongin ah tuni in ah i zak ding Topa kammal Lai Siangtho pen keima ngaihsut tawm hi lo a, Pasian kiang pan hong pai kammal ahih ciangin ah, hong pai pawlpi mite ciah lam ciangin ah kha lamah suakta takin, cidam takin, kha an gilvah takin inn lam zuat thei kik ciat ding ci-in ah keima thungetna hi. In ah pawlpi mite ahi zongin ah, home cell pan ahi zongin ah, ka ki-apna uh ahih mah bangin ah, tuni nang na ki-ap leh nang a dingin ah tuni in ah Topa in na lamdang hong sem ding hi ci-in ah masa in gen nuam hi. A masa in ah tuni pen bang ni a leh ci phot dih dih. Sabbath ni man lua. A dang e. Sweet December man lai. A dang dan a. December kha ni khat. Hi lua mah tawh. Ina zan ni zan hau pen special events on December 1st day ci. Online pana, Google pana ka hih suk leh tampi tak om suk ziazuai ve. A tuate bel gen kei ni na tuni pen, i gam bangah om leng pen, Sweet December ci na. Zan nangawn a pen lai kisuang, mah tawh inn mai khawng lai khawng na kisuangsak. Ahih kei leh inn kongkhak mai khawng sun zan 12 khawng ciang a Sweet December ci khawng ki-awng beba thei mah tawh. Ina, ahi zongin ah hih takah i om tak ciang a December hi na khua la vot mahmah lo i ciang a. December hun hi tung ta mawk hi ve e mah tawh. A Christmas ni ahi a le kici sansan mah tawh. En cihnopna i omna mun kibang lo i ciangin ah. Ina tuni pen Vietnam ah maithak muakna kinei in ah khat zong ding lo ve. Ahi zongin ah tuni hong kikhawm khempeuh pen maithak vive hiam? Ina bang hang hiam cih leh tuni pen cikmah hun ah i muh khak ngei loh Topa in ah Sabbath hun nuam tawh hong kalsuanpih ciangin ah tuni in ah Pasian mai-ah Pasian bia ding a Pasian lunggulh a hong pai mimal khempeuh pen Topa mai-ah maithak hi hang ci-in ah i theih ding tua hong gen nuam masa hi. Ina vekpi in ah Sweet December ahi zongin ah Happy Sabbath ci zong hong nohsiat nuam hi. Ina tuni pen ni 335-na hi ve. 2012 a ni 335 ni. Ina cihnopna ni 30 bek cian lai tukum bei nadingin ah i hun i naite pen hong bei hanhan. Ni 335 ni Sabbath ni in ah bang tawh kisai thalak ding deih ka hiam cih leh ka gen nop tampi tak om sung panin ah, siate hong siahsak stewardship, stewardship ci-in ah ken bel neihsa kepna na ci ka ve. Neihsa kepna pawlkhat ten pen zong tel ding, pawlkhat ten zong tel khol lo thei mai ding. Ina hih stewardship bangzah a thupi, ei tawh kisai bang kisai lo. Mah tawh, ina, i pawlpi thukhun 28 belief ci-in ah, thukhun 28 sung panin ah, hih stewardship zong kihel khat hi. Tua hi ciang tuni in ah, hih tawh tha i lak ding in ah, hong gen nuam masa ing. Leitung piancil pan ah en kik leng pen, Pasian in mihing hong bawl hi. Adam le Eva bawl. Tua Adam le Eva te pen, Pasian in ah amau om nadingin ah, huan khat na bawlsak hi. Tua pen i theihtheih sa mah tawh. Tua Eden huan sungah amau na omsak in ah, a bawl khit tak ciangin ah bang na gen hiam cih leh, hih mite pen tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung, leitungah om khempeuh tungah ukna aana nei dingin ah Pasian na pia hi. Tua leh hih leitung ngiat zong pen ei bel kithei khin a, ei pen a Pasian lim le mel sun a hong bawl, Pasian a cih kithei khin. Hih leitungte pen kua Pasian a ci thei diam? Late na 24 tang 1-na bang na gen hiam cih leh, leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a hi ci ngiat hi. Ina, tua hi ciangin ah, Pasian in mihing a bawl cil pek in ah, hih leitungah om ganhingte, singkung lopate, huih lak vasate tungah ukna aana nei ding cih leh tuate a kem a don dingin ah Pasian mihing hong piangsak hi ci-in ah masa in ah, Pasian in mihing pen tavuan hong piak dan i gen nuam masa hi. Piancilna lian 2 neu 15 sungah bang na gen hiam cih leh, Topa Pasian mipa la-in Eden huan kho in a kem dingin koih hi. Mipa la in Eden huan ah lom koih hi ci lo hi maw. Eden huan kho in a kem ding, a khawh khit tak ciang kem ding, zun ding, tua in ah Pasian in mipa koih hi. Tua khit ciangin ah a neu 17-na bang gen le lo hiam cih leh, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung pen na ne kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si taktak ding uh hi, ci-in na gen ahi ve. Hih takah sia le pha theihna singkung tua pen na ne kei ding hi, ci-in Pasian in thu pia hi. Hih sia le pha khen theihna singkung i cih pen bang hiam cih leh, Pasian in bang hang tua sia le pha khen theihna singkung na koih lai zang hiam cih leh, mihing pen ah Pasian neihsa, Pasian bawlsa, Pasian neihsa na tungah bangzah takin citak, bangzah takin ah lungdam thei hiam cih lahnopna in Pasian tua na koihsak hi. Ahi zong mihingte pen citak zo hiam? Citak zo nawn lo. In ah Pasian i gen ahi tua singgah pen i nek tak ciangin ah mihingte pen mawhna kikia hi. Tua khit ciangin ah Pasian in bang ci koih hiam cih leh, mipa hawlkhia hi. Cherub le mun khempeuh a nga meikuang namsau pen Eden nisuahna lamah nuntakna singkung lampi a cingin a koih hi, ci-in ah a neu 24, a lian 3 a neu 24 sungah na gen hi. Tua ciangin ah mihingte, dena Pasian in ah mihingte Pasian neihsa tawh bangzah citak hiam cih sia le pha khen theihna singkung a koihna mihingte i puk khit tak ciangin ah Pasian hong pai bang na dong hiam cih leh, koi lai-ah om na hiam? A khatna, koi lai-ah om na hiam? A nihna bang na gen hiam cih leh, na buaktangah om, na omna uh kuan hong gen hiam? Nihna. A thumna bang dotna pha lai lo hiam cih leh, na nek loh dia kong piak singgah ne na hi hiam? A lina bang na gen hiam cih leh, bangci hih ci gamtat na hi hiam? Tua pen numeinu kiangah a gen hi. Tua dotna li teng hong dong hi. Tua hi ciangin ah hih tungtawn a i et tak ciangin ah Pasian in mimal khat ciat i kim i pam mah tawh leitung tawh kisai nate pen Pasian a kem a don ding, a zun a puah dingin ah tavuan hong neisak hi. A hun a cih teh Pasian hong dong teltel ding hi. Kong kepsak mah tawh a zun ding a kong koih nate i Adam le Eve a dot mah bangin ah Pasian eite pen thu hong sit ding hi. Tua ciang tuni-in ah i ngaihsut masak ding bang hiam cih leh, kei tungah ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Nang tungah thupha na sannate bangci thuk ding na hi hiam? Tua i ngaihsut masa ni. Tua khit ciangin ah talent ci ve. Lai Siangtho sungah talent. Topa Jesu a nungzuite kiangah thu hilh in ah, amah hong pai baih nading na lamdang tuamtuam hong piang ding hi ci-a a gengen khit tak ciang bang ci hiam cih leh, kikemin pilvang un na ci hi. Kikemin thungetna tawh thu ngenin na pilvang un ci-in hong vaikhak hi. Tua teng khempeuh hong gen khit tak ciang a hun na nai pen kithei lo ahih manin ah ci-in ah a tawntungin a kikem a pilvang ding hong vaikhakna in ah Mate a lian 25, neu 14 pan 18 sung i et tak ciang bang thu khat om hiam cih leh, mi khat pen gamdang pai hi ci. Gamdang a pai ding ciangin ah amah in nasemte sam in ah sum pia ciatciat hi. A masa penpen in amau i siamna tawh kizui in ah a masa pa pen talent 5 pia a ci. A nihna pa pen talent 2 pia a, a thumna pa pen talent 1 pia hi ci-in ah tua teng tawh hihte pen na met bawl un ci-in ah vaikhak in ah khualzinsan hi. Talent 5 ngah pa in ah a topa piak talent 5 teng zang in ah pungsak ziahziah hi. A zah khat ngah a ciang ah talent 10 ngah hi. Tua mah bangin ah talent 2 ngah pan zong pen a topa sawlna bangin mang in ah a zah khat mah ngah kik leuleu in ah talent 2 mah ngah beh hi. Talent 1 a sang pan bang ci in ah lei a tawh khit tak ciangin ah tua dangka pen lei sungah sel hi ci-in ah na kigen hi. Hih takah talent a cihcih pen bang gen nuam hiam cih leh, talent cih Pasian hong piak hih theihna siamna mah tawh, Pasian hong piak hih theihna siamna tua gen nuam na hi hi. Pasian in ah hih takah lakah nasem thum omna sung panin ah Pasian in ah, khat pen talent pia kei ning ei ci lo hi. Ina a thum uh ah talent pia hi. Ina a talent ngah zah kibang lo ci bek hi. Tua bang lo ina tuni in ah hih takah ei khat ciat na tawh Pasian hong piak talent a ngah vive hi hang. A ngah lo khat beek om lo hi a. Ina ahi zong ina i ngah zah kibang lo kha ding hi. Mark a lian 13, neu 34 sungah, mihing, mi khat in gamdang a pai ning ci-in a inn nusia in a nasemte kiangah nasep nading ciat thu a piak khit ciangin, kongkhakpa kiangah kongcingpa in limtak a cin nading, mataw, ina vaikhak mah bangin ah na ngak un ci-in ah Topa Jesu in hong vaikhak hi. Tua leh Jesu Khrist in ah pawlpi tungtawnin ah hong piak silpiak siamnate en dih ni. Korin masa lian 12 neu 8 pan 11. Korin masa lian 12 neu 8 pan 11 sungah bang na gen hiam cih leh, Kha Siangtho tawh mi khat kiangah pilna, tua Kha Siangtho mah tawh mi khat kiangah siamna, thu upna, cina damsak theihna, na lamdang bawlna thu, kamsanna thu, lungsim kha khentel theihna thu, pau nam tuamtuam gen theihna thu, tua paute khiatna gen theihna thu, cih dan ah mikim tungah hong pia hi, ci-in na gen hi. Tua pen pawlpi tungah Kha Siangtho hong piak silpiakte hi. Ina mikim tungah, mi pawlkhat tungah na ci lo, mikim tungah na ci hi. Ina i piancil a kipan ina a siam deuh om sese mah tawh pawlkhatte pen a lehlam ah suak ci sese ina, khut khawng mek thei sese, khe khawng mek thei sese. Ina kei bang lo a lehlam ah suak lo bek tham lo mek leng pen kei bang bel na zaw semsem thei maw. Ina tua bang mite pen piancil a pianpih siamna nei hi. Siamna dang khat leuleu pen i khan khit tak ciangah kisin, sangkah dang a i sin tak ciangah siamna i ngah pawlkhat om ahi ve. Tuna hi takah Sia Thang Khek te pawl bang ci leng la phuah siam e maw. La phuah siam ina kei bang hanciam in la dik takah la phuah khang pen piang thei mahmah lo hi ve. Ina amah pen Pasian piak silpiak a ngah na hi gige hi. Dena a tunga i sim teng, Lai Siangtho mun a i sim teng pen Kha Siangtho a piak ngiat silpiakte hi ci-in ah hong gen hi. Dena i gensa mah bangin ah Pasian in mikim tung siamna hong pia ahih manin ah ken Pasian kiang pan ka ngah thuphate koici dan a thuk kei, thuk kik thei ding ka hi hiam cih tua pen ei lam panin ah i ngaihsut ding dotna hoih mahmah khat hi. A Topa a ciah tak ciangin ah leisungah a sel nasempa kiangah bang kammal na gen hiam cih leh, gilo mi thadah nasempa aw, ci mikmek hi. Gilo mi thadah nasempa aw, thuman mi diktat nasempa aw, ci hi. Hih tak mun san takah kibang lo hi. Ina tuni in ah Pasian in mikim khat ciat tungah hong piak siamna hih theihnate pen leisungah i sel kha hiam? Ahih kei leh a zangzang mah i hi hiam? Ahih kei leh a lang khawng bek zangin a lang pen a sel kinkente i hiam? Ken thu gen thei keng, ken la sa thei keng, ken thu ngen thei keng, khatkhat hong kisawl le pen a nial kaka hon khat om thei hiam? Ahi zongin ah tuni in ah Pasian in ah a zangkhiate pen kipiak beh ding hi ci-in ah Pasian kamciamna hong gen khin hi. W thum na omsak hi. Hun nungah W thum, ei Khristiante thumte le W khatna watch, pilvang ding ci ding hiam, ngak ding ci ding hiam? Hih takah koi bangin ah ngak thei ding hiam cih leh, ankuang umna, an nekna ah, an nekna ah a meh thuk, ahih kei leh an thuk saving a bawlte bangin ah i ngak kinken kul ding hi. W nihna bang hiam cih leh wait ci leuleu, ngak hi leuleu hi. Koi bangin ngak ding hiam cih leh nungak siangtho, nungak sawmte bangin ah i ngak kul ding hi. Topa zia khat pen a hun a cin ciang hong tung ding a, i ngak zawh ding kisam hi. Tua khit ciangin ah W a nunung pen a bang hiam cih leh work ci-in ah sem. I sepkhiat tak ciang Pasian in thupha i sanna, Pasian na, Pasian nate i kepna i zatkhiat ding. Mate le 25 le 40 sungah hong hilh hi. Tua hi ciangin ah Pasian tungah i ki-ap nadingah Topa nangma nasem muantak cing hong hisak in i cih ding ahi hi. Tua khit ciangin ah Pasian hong piak khat leuleu kuaman i thih i phawk kha kei diam? Hun kepsiamna. Mi khempeuh tawh hun kipia hi lo hia? Ken hun nei mahmah keng a ci bel om lo ding. Nisim nuntakna mi khat nai 20 le nai 4 ta hun kipia hi. Pawlkhatte nai 20 le nai 5 cih zong om tuan lo hi. Pawlkhatte nai 20 le nai 3 bek ngah cih zong hi tuan lo hi. Ela internet cafe khong pacang 25 hours cih, 28 hours cih khong tampi tak om. Ahi zongin ah mikim tungah Pasian in ah ni khat nai 20 le nai 4 hong pia hi a, kal khat ciangin ah ni 7 hong pia hi. Tua hi ciangin ah i hunte pen en koi ci zat hiam? Paul in ah koi bang hong vaikhak hiam cih leh, pualam ah om mite mai-ah a kilawm a kituakin gamta unla, hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak kei un. Hun hoih na ngah khempeuh na valkhongsak kei un. Hun na teel un, ci-in ah hong vaikhak hi. Efesa lian 5 neu 15, 16 sungah zong, na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un, ci-in ah hong vaikhak hi. I nuntaknate bang pen thupisak pen ding hiam cih i et tak ciangin ah, Timote masa a lian 6 a neu 11, 12 sungah, Pasian mi aw, nang na hih leh tua mawhnate teel inla, dikna, Pasian biakna lamah nopsakna, upna, itna, thuakzawhna, lungnemna na phak mateng delh in, ci ngiat hi. Tua teng khempeuh na phak mateng delh ngekngek ding. Upna thu tawh kipawl galdona a pha na do in, nuntak tawntungna na len in. A masa pen a bang? Delh ding, do ding, len ding. Tua pen i Khristian nuntaknate ah i mungtukpi pen ding hi cih i phawk ding thupi hi. Hosea lian 10 a neu 12 sungah, khaituh bangin thuman tuh in. Note Topa keima lamah nong kihei nading uh a hun hi ta ahih manin, lo thak lei na kalkham un. Lo thak lei na kalkham un, ci-in ah hong vaikhak hi. Tua khit ciangin ah Roma lian 13 a neu 11 sungah, ihmutna panin khanlawh nading hun hong tung zo hi. Eite hong gupna in eite upna ni tawh a nai sangin tu-in hong nai zaw ahih ciangin, ihmutna pan khanlawh ding hun hi ta hi, ci hi. Lengtong Kam Khen in ah bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho sangkah mi khat pa kiangah bang na gen? Na sangkah pen hoih mahmah hi. Ko hun lai pawl pen pastor-te thugen siam lua in ah, zing mah thai mah ciang Topa Jesu pai ding, ci-in ah gen le ciang ah, bangbang a zo in ah, Lai Siangtho sangkah zong zo man lo ding ciang, ci-in ah, ka kah nawn kei uh, ci mawkmawk kei maw? Ka kah nawn kei uh, ci. Hi-in ah, tua ciangin ah, hun khat lai-a kong biang dong hong nai ta hi, i cih pen tu-in ah hong nai zaw lai hi. Tua ciangin ah, ihmutna pan khanlawh ding hun hong tung zo hi, ci. Paul in ah a gelhna bang ci gelh hiam cih leh, tua ahih ciangin kote in ah Khrist tang ding sawltak, ci ngiat hi. Khrist tang ding sawltak, ambassadors for Christ ka hi uh hi, ci-in ah Korin nihna lian 5 neu 20 sungah na gen hi. Tua ahih ciangin ah sanggam u le nau kawm a ciatin, i hun neih sung, maw taw, i hun neih sungin ah lungdamna thu khaici i vawh laitakin ah khitui luanna tawh a tuh tampi tak om ding hi a, ahi zongin ah bangmah lunghimawh lungkiat nading om lo hi. Late number 126, tang 6-na bang na gen hiam cih leh, kap kawmin kuankhia in, a tuh ding khaici a pupa in lungdamna tawh kiko in ah buhlomte pua inn lam hong ciah ding hi, ci. Ci na gen hi. Tua ahih manin tu-in ah buhte bin khin zo a, a thun hi ta. Ahih manin ah Topa Jesu in ah khua dak inla en dih un, ci-in ah eite hong vaikhak hi. Tua leh nidang i gensa mah bangin ah ni khat in ah nai 20 le nai 4 hong kipia, kal khat in ah ni 7 hong kipia. Tua ni 7 sung panin ah Pasian in ah ni khat ama ading piak ding in ah Pasian hong kal hi. Ni sagih ni pen siangtho, ni siangtho ni hi. Keima ni siangtho ni ci ngiat hi. Isaiah 58 neu 13, 14 sungah bang ci gen hiam cih leh, note in keima ni siangtho ni-in siangtho sakin, na nasepna panun khawlin, Sabbath ni pen deihhuai sa in, Topa ni siangtho pen pahtawihuai na cih uh leh, note in pahtawi in, note deih bangin zui loin, note ut bangin motpau loin na om uh leh, keima biakna hangin lungdamna na ngah ding uh hi, ci-in ah Topa in ah hong vaikhak hi. Tua ciangin ah Sabbath ni pen zong Pasian in ah amah tawh i kipumkhat theih nading, amah i biak i pai theih nading, i siangthosak ding hun le ni in ah hong sehsak ahih manin ah, tua ni in ah van lei van zuak cihte mah tawh, ahih kei leh sport ci ni in ah, kimawlna, bawlung khong en mah tawh, TV khong en cihte, tua ciangin ah motor shop cih khong, inn puah inn hah cihte tawh, eite in nasep, aitol nasepte khempeuh nawlkhin a, tua ni i siangthosak ding Topa in deih hi. Sabbath ni ahih leh pen keima ni siangtho ni ci ngiat ahih manin ah, tua ni i tanna hangin ah Topa kiang panin ah khamuanna ngah thei hi a. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah keima a, a cih pen hih Sabbath ni, Sabbath ni cih leh sawlfang khat cihte pen keima ni hi, keima a hi na ci ngiat ahih manin ah, Sabbath Topa, Sabbath Topa hi i biak Pasian, Sabbath ni in ah i pahtawi i biak, Sabbath ni i siangthosak tak ciangin ah amah tawh a kikhawlkhawm hi hang, amah a bia taktakte hi hang cih phawk ding hi hang. Tua ciangin ah hih i hun nunung ah Mangmuhna Lai Siangtho a lian 1 a neu 3 sung bang na gen hiam cih leh, hih laisim in, hih hilhkholhna thuza in lai sungah a kigelhnate a ngai mite thupha ngah ding, thupha ngah mite ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh a hun a nai zo hi. Mah tawh, in ah nisim nuntakna Lai Siangtho sim hunte khan ding hi hang a, tua khit ciangin ah Pasian kammalte ngai ding hi hang. Tua kammalte tawh kizui in ah nungta ding hi hang ci-in ah hong hanthawn hi. Thilsia lian 3 a neu 1 pan 8 sung i et tak ciangin ah hun tampi tak na om hi. Sih hun om a, suah hun om, suan hun, bawlkhiat hun, gawh, khawi, phel, lam, ci a kipan nuih hun om, kah hun om hi, na ci suk ngiatngiat hi. Tua hi ciangin ah i nisim nuntakna hun i neihsunte pen Pasian a dingin ah bangtan bek zang, i hun koici zek hiam cih kingaihsun ni. Dena i lasakna sungah bang na gen hiam cih leh, sem un, khua hong mial ding hi. Sun nitan lai sem un, khuavak laiteng hahkat un, om ding hi khawl hun, a hun bei khongsak kei un. Na manpha khat sem un, mihing nasep nawn loh hun zan hong tung ding hi, ci-in ah hong vaikhak hi. Tua hi ciangin ah tu laitakin ah Topa na ka sep nading, ka hun ka piak nading, Topa tawh ka kizop nading, ahih kei leh gupkhiatna thu ka san nadingin ah a hun limci pen, a hun hoih pen in ah tu hun hi, ci-in ah mimal khat ciat i phawk ding deih ing. Zing na thai hi lo hi, maikal hi lo hi, hun hoih penpen ah tu hun hi, ci-in ah tua i theih ding ka deih hi. Tua khit ciangin ah neihsa lamsa, Pasian in ah sum le pai hong pia, sepna bawlna lawhcin daupaina hong pia in ah sum le pai nei, tuate tungtawn in ah Pasian tungah i cihtak ding Pasian in deih hi. Piakkhiatna nam thum hih sungah na gelh hi. Piakkhiatna nam thum. A khatna, filling a kici, mi khat ciauh i cihte mah tawh, suang nam khat hi in ah, tua pen dihtak a sai leng pen mei hong piang ahi ve. Mei hong pua in ah, tua tungtawn ah mei kingah thei ci ni. Tua khit ciangin ah a dang khat, piakkhiatna nam khat leuleu pen tuipante ci diam, lui khawng a nga bengbengte, nga bengbengte tel pha diang in ah tuipante pen a sungah tui na hup ahi ve. Tua sungah tuite i ngah nading in ah tua pen suk ngiat kul. Tua piakkhiatna dang khat. A nunung pen a bang hiam cih leh khuaikai. Khuaikai cih nam thum na gen hi. Hih sungah a masa penpen mei i ngah nadingin ah dena suangkang namte pen diktaka i kitatsak, a sa velval a diktaka i tat, a i diktaka i khet ciangin ah mei i ngah pan hi. Tua khit ciangin ah tui ngah nading dena tuipa ni cihte pen tui ngah nadingin ah diktaka i khut mah tawh i suk ngiat kul hi. Ahi hang a nunung pen khuaikai leh pen suk la kul lo, diktaka khet la kul lo. Ina ama thuthu ina ama i khumna pen kingah thei hi. Tua ciangin ah tuni ina Pasian deihna pen i lungsim sungah deihtakin a siamtak a nget ciang hi lo zaw ina i lungsim sungah phalna lungsim tawh Pasian kiang piakkhiatna pen Pasian in deih hi ci i phawk ding. Gen nuam ing. Na neihsa le na anpal khempeuh tawh Topa zahtak in ci-in ah Paunak a lian 3 a neu 9 sungah na gen hi. Ka biakinn ah an om theih nadingin ah sawm ah khat a kipin hong paipih un ci-in ah na gen leuleu hi. Tua ciangin ah Pasian pawlpi tawh kizom a, mataw, sawm ah khatte pongman a i khiat ding hih Lai Siangtho munten tha hong pia hi. Tua ciangin ah hih bangin ah piakkhiatna hangin ah a gah tampi i ngahna en to kik leng. Tua dan a i khenkhiatna hangin ah eite na bang ciang a zah tampi ngah i hihna pen khatvei tuma kum 10 val deuh khawng lai in ah ka huan uh ah vaimim tuh kai ve. Zan lam nasep pen zingsang lam kisem in a sun ciang kitawng ngai ciang a, ni la sa gil la kiau tawm la ciang nasep la kizo pian ta ciang heh suak a tung tun tung a diktak a tu toto in a ka khut dim khat khesuk ziau kai ve. Vaimim kitu ciang bangzah na kitu ei ta? Thum maw li maw? Thum pan nga ci hi na. Bang pian. Hi na, cih lamna, tua ka khut dim khat ka hih pen bangzah pha ding? 20 bang li ua. Hong po to mema ci ding. Po to mema ciang a. Vaimim hong po ciang a kikhen se ve. Kung thum a i la kung li kan kikoih lo hi. Tua kung thum kung li i koih pen hong khang to in a, tau gah tampi tak hong gah hi. A zenzen in a, huai ham in a, khen se lo in a, tua 20 30 posak meimai le pen gah khat zong gah lo ding hi. Tua dan mah in a, i nisim nuntakna, piakkhiatna, mataw, Topa in hong kalh sawm a khatte kipan sumpite tawh piakkhiatnate hang in a, Pasian tungah itna i lahna hi a, Pasian neihsate tungah i cihtakna khat hi cih i phawk ding tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah i pumpi ngiat dena i gen pen Pasian piaksiamna talent gen khin hang ei. Tua khit ciang mai ta Pasian hong piak hunte gen khin hang. Tuna i sumpite neihsate tawh kisai gen khin hang. Tuna i pumpi ngiat khatvei ciangin ah, kei si nuam mai ing. Malaysia om nawn nawn keng. Leitung nuntak hamsa sa ing, US pai ning hong kici thei mataw. Ina i pumpi ngiat zong pen Pasian hong neisa, Pasian hong bawlsa hi ci i gen i theih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh a khatna Pasian in amah lim le mel sun a hong piansak hong bawl ngiat khat hi a, tua i pumpi mah tawh Pasian minthan nading i zat ding a nihna hi. Bang hang hiam cih leh i pumpi sungah Kha Siangtho tenna biakinn, na pumpi uh Kha Siangtho tenna biakinn ahi lam thei lo na hi uh hiam? Mi khatpeuh in tua biakinn a suksiat leh ka susia ding hi. Note pen man tawh hong kileite na hi uh hi. Na pumpi uh tawh Pasian minthan nading zang un ci-in ah Korin masa sungah a lian 6 neu 19, a neu 20 cihte ah hong gen hi. Tua ahih ciangin ah an nek tui dawn a kipan na khempeuh na bawl uh ciangin ah Pasian minthan nading ngaihsun in ah na hih un ci hong gen hi. Tua ahih ciangin ah Roma lian 12 neu 1 sungah bang na gen lai hiam cih leh a hing biakna ci ngiat hi. I pumpi ngiat a hing biakna tawh i piakkhiat ding Pasian i lunggulh hi. A hing biakna, a siangtho le Pasian deihna tawh kituakin na pumpi uh Pasian kiang na piak nading un Pasian hehpihna tawh kong thum hi. Bang hang hiam na cih leh tua bang hihna in ah a kilawm biakna nasep ahi hi. I pumpi pen a hing biakpiakna tawh biakna in ah a kilawm biakna nasep ahi hi ci-in na gen hi. Nekna dawnna zong cihtak ding kisam hi. Sa siang le sa siang lo i nek theih ding le i dawn theih ding pen Pasian Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Vok pen a khicin a kat hangin ah eknel hai lo ahih manin ah a nin hi. Tuate sa ne lo in ah a sisa zong na lawng kei ding uh hi ci-in ah Siampi Laibu lian 11 neu 8 sungah hong gen hi. Pawlkhatte pen, vok pen Topa Jesu hun lai in ah vok nin khempeuh, dawi lut khempeuh pen Topa in ah, gun sungah kisak gai ciangin ah tu-in ah a siang teng cian lai hi, hong ci gawpgawp thei hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah vok pen a siangtho, an siangtho ding hong piak hi zenzen le pen mi 5000 a vaknate zongin ah, mi 4000 a vaknate ahi zongin ah tua tah na zang kha ding hi. Ahi zongin ah Topa na zang lo hi. Isaiah 66 neu 15 pan 17 sung i et tak ciangin ah, bang hang hiam na cih uh leh, en un, heh mahmahna tawh amah sinsona le meikuang tawh dan a pia dingin meikuang sungah Topa hong pai ding a ci hi a de. Meikuang tawh dan a pia dingin meikuang sungah Topa hong pai ding a, huihpi bangin a lengte hong pai ding hi ci-in na gen hi. Tua hun ciangin a bang na gen hiam cih leh, biakna huang sungah pai dingin amaute kisiansuah in, a kisiangthosak a laizanga om pen a zuite, voksa le kihhuainate le zusasa a ne peuhmah beimang khawm ding hi. Topa in ah a kammal hi. Topa a cih ngiat hi. Tua hi ciangin ah hun nununga thukhenna zong pen i ngaihsut ding thu tampi tak om hi ding hi. Dawnna zong pen khamtheih guihtheih a kipan a hoih lo tuamtuamte pen Lai Siangtho in ah hong kham hi. I pumpi a siasak thei, guihtheih khamtheih a kipan a tuamtuamte, hai sungah a phuan seuhseuh, gawl sungah a tumsuk hithit thei, lenggah zusante etin nei kei in. A tawpna gulpi bangin hong tu ding a, gulgu nei bangin ah hong tu ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih ciangin ah Pasian nuntaknate ah i pumpi ngiat a hing biakpiakna i zat ding leh, tua khit banah nekna dawnna zong a siangtho dingin ah Pasian eite hong sam hi. Bang hang hiam cih leh i pumpi pen a kikawm pumpi hi. Kumpite nihna a lian 6 sungah bang na gen hiam? Kamsangte pawlkhat a inn uh behlap dingin ah, a inn khuacik ta ci behlap dingin ah hong pai uh hi. Jordan gun gei hong tun tak ciangin ah singphuk kipan, hei tawh bang tawh singphuk kipan in ah hong kipei kei uh. Mi khat in ah sing a phukphuk leh a hei tang pen a sat nading sat kha lo hiam thei lo. Lengkhia hi ci. Jordan gun sung, lui sung tung lian. Tua tak ciang bang na gen? Alas, ka Topa, a kikawm hi ven ci. A kikawm hi ven. Ama neihsa bek hi leh thu khat, a kikawm. Tua mah tuni-in ah i nuntaknate, i pumpi ngiat pen a kikawm, Pasian hong leisa ei a hi lo hi cih i theih ding gen nuam hi. Farisai-te le Herod mi pawlkhat Topa Jesu lehhek ding, Topa Jesu mawhmat dingin ah hong pai uh a, Rom kumpipa Caesar tungah siah piak ding kilawm ahi hiam ci-in ah dotna hong dong hi. Topa Jesu in ah amau cihnopna thei ciangin ah, koi, na dangka uh hong laksin uh a, hih dangka tungah kua lim tuang a, kua min ahi hiam ci-in ah dot leh, Rom kumpipa Caesar lim le ama min tuang hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah Caesar sumpite Caesar pia un la, Pasian sumpite Pasian kiang pia un ci hi. Hih i pumpi ngiat pen Pasian lim le mel sun a, Pasian hong bawl ciangin ah ei pen Pasian a hi a, Pasian kiangah i kipiak ding hi. Tua ciangin ah Daniel in bang na gen hiam cih leh, an le lenggah zu tawh a pumpi a thanghuai sak loh nadingin ah a lungsim khentat hi. Daniel i etteh takcing mahmah hi. Tua ciang i pumpi, a kikawm pumpi, Pasian hong neisa pumpi pen a hing biakpiakna nei ding hi hang a, tua teng khempeuh Pasian a hi a, Pasian kiangah i kipiak ding hi cih i phawk ding ka deih hi. A dang khat leuleu ah i nisim nuntakna a laisai kei bel ka ut banga ne dawn ding, nungta ding, keima khasum tawh kei nungta hi ven, ka nu ka pate hong thau hi zenzen lo a, a cih pawlkhat om ding hiam? Ina i nisim nuntakna zong pen Pasian neihsa koici kep ding hiam? Koici kalsuan ding hiam? Pasian bang gen hiam? Ka ta aw, na lungtang hong pia in, cih kammal a gen hi. Na khut hong pia in ci lo. Na khe hong pia in ci lo. Na puan hong pia in ci lo in, Pasian na i lungtang hong kal hi. I nuntakna Pasian kiang pia in a, i lungtang Pasian kiang i piak nak leh tua mi nu tua mi pa pen a nisim kalsuanna Lai Siangtho bangin ah nuntakna siangtho tawh kalsuan hamtang ding hi cih thei. Philippi a lian 4 a neu 8, Philippi a lian 4 a neu 8 sungah bang na gen hiam? Sanggamte aw, a tawpna kong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute na lungsim sungah kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtawihuai thute hi. Tuate khempeuh i lungsim sungah kidimsak hi baita. A man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute hi hi, ci-in a gen hi. Nupa kikal ah zong cihtak ding kisam hi. A kipat ciangin ah piangsakpa in ah numei le pasal na bawl hi. Tua ahih manin ah pasal in ah a nu le a pate nusia in ah a zi tawh kigawm ding a, pumkhat suak ding hi. Tua ahih ciangin amaute nih hi nawn lo ding a, Pasian gawmsa mite pen kuaman khen kei ta hen, ci-in ah na gen hi. Ina nupa kikal ah zong i cihtak ding Pasian deihna hi. Nu le pa le tate kizopna zong tampi tak i kidop ding kisam hi. Tate aw, na nu le pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina ahi hi, ci-in ah hong gen hi. Pate aw, na tate uh heh nading bawl kei un. Khristian ngeina tawh kizui in ah ta in hilh in pan ta un, ci hi. Tua ciang Pasian hong piak tanote, Pasian hong piak zi, Pasian hong piak pasal, i pasal i kepsiam ding kisam hi. Tua hi-in ah Pasian in ta li le nga hong pia zeizai napi in ah Pasian deihna bangah i nuntaksak kei leh pen hun khat tak ciangin ah Adam le Eva a dot bangin ah kong piaksa suak manphate koi tak koih na hiam, ci-in ah Topa'n hong dong ding hi. Tua ciangin ah na zi zong pen tomkhat sung bek Pasian hong kop hi a, leitung na nuntak tomkhat sung bekbek Pasian hong kop hi a, tua sungin ah na zi na it ding. Pasian hong kop ahih ciang nangma kupai hi lo ahih ciangin ah, Pasian hong kop ahih ciangin ah na it ding. Na pasal zong na it ding. Tua pen Pasian deihna hi. Khangnote zong nisim nuntaknate ah tulai khangnote in bang uk thei hiam cih leh music tuamtuam, rock music, hip hop cihte a kipan, modern rock cihte a kipan music tuamtuam ngai, ngaihna hun zang hi a. Khatvei ciang TV en thapai thei hi a. Khatvei ciang Facebook tawh buai hi a. Khatvei ciang nu le pa omkhopna khawng a lunglut tampi tak om hi a. Khatvei ciang ah phone tawh, phone pen mek den in ah phone tawh hun bei. Biakinn sung nung ah phone khoih lo a om thei lo tampi tak om hi a. Internet game tawh hun tampi tak zangin a om hiam? I nisim nuntaknate ah pen a hoih a phate a ngaihsunsunte mah i hiam? Pasian hong kepsak, Pasian hong piak hun pha sungah koici bangin a kalsuan hiam cih tampi tak i ngaihsut ding thupi hi. Korin masa lian 6 neu 17 sungah amaute tawh kikhenin, amaute kiang panin paikhia unla, a siang lo peuhmah sukha kei un. I paikhiat ding mun zong tampi tak om ding hi. Timote masa lian 2 neu 9 sungah tua mah bangin numeite zong a kilawm a kituak bekin kizemin, kipuahin, samkhawng a uang lua-in bawl loin, a khengbalin kizepna tuamtuamte zang loin, biakna lungsim neite adingin a kilawm ahih mah bangin gamtat hoih a deih ding uh ka deih hi, ci-in ka gen hi. Ina kipuah kizepna zong pen a uang lua pen neih ding khiat lo hi. Bang hang hiam cih leh puansilh nikten pen a uang lua i neih tak ciangin ah tua in ah Pasian mangngilhna hong makaih hi. Tua in ah kiphatsakna, langpan nopna lungsimte hong neisak hi. Pasian thu i ngaih sangin ah i puansilh niktente, i zungbulhte, i taute, i khite, tuate in ah i lungsim hong la zaw ciangin ah Pasian kiang panin lampialna hong neisak hi. Tua ciang i nisim nuntaknate ah nupa ahi zongin ah, nu le pa le tate kikal ahi zongin ah, kipuah kizepnate pan ahi zongin ah, Pasian minthan nading i zat ding, tua pen Lai Siangtho in tha hong pia hi. Leitungah laphuah siam mahmah, tun ah ZBC labu sungah i saksak late a phuak, Calvary mual ah hong khai in cih khawng, Jesu in hong gum hi cih khawng, i lungnuam hi Jesu muang leng cihte a kipan la tampi tak hong phuak William James Kirkpatrick a kici mipa. Hih mipa in ah a masa penpen a laphuah khat a bang hiam cih leh, When the spark of life is waning, nuntakna mei palh ci ding hiam, nuntakna mipui tua pen hong mial ciangin cih kammal khat na zang hi. Ama la at sung panin ah tuni in ah i ngaihsut ding ka deih khat a bang hiam cih leh, a beisa kal nih kal thum in ah khangnote in ah hih takah khat vei hong sa khin hi. Nuntak hun tom mahmah hi. Singteh pulh tawh kibang hi. Khusan khat tawh kibang hi. Hun lap in a ni a nai hong cingcing, a hun na lap kei kha ding, na khusan hong bei kha ding hun lap in, ci-in ah ka la na phuak hi. Late nambat 144, tang 4-na ah mi pen khusan khat tawh kibang a, a tai dandan nilim tawh kibang hi, ci zen hi. A tai dandan nilim. Second 1 in ah a tawm pen mi thum ta si. Second 1 sia tek tek sungah mi thum ta si. Hih bang a hun i zat khop sung, hun tom deuh sung in ah mi a 10,000 a si den hi leitungah. Tua ahih manin mihing nuntakna pen meikhu tawh kibang, tuikhu tawh kibang, meikai tawh kibang, pakpalh tawh kibang, Lai Siangtho khusan khat tawh kibang hi ci-in na gen hi. David kumpipa in bang na gen hiam? Kote nuntakna in kum 70 bek hi a, cidam leng kum 80 bang nungta thei. Ahi zong tua hun sung lunggimna, haksatna bek tawh ka nungta uh hi ci-in na gen hi. I nuntakna hun tom mahmah. Topa adingin ah hun tom lua mahmah ta hi. Tua ahih ciangin ah Topa nasep hun ding, Topa ading ka piak hun ding, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka pumpi, tuni in ah ken bangzah pia khin ka hiam, bang kisam ka hiam cih i kingaihsut ding ka deih hi. I lasakte sungah Topa in bang na gen hiam cih leh, nangmah tatkhiat nading, nunna na ngah nading ka nuntakna kong pia, ka sipha kong bawkhia. Ken ka nuntakna hong pia zo, nang bang hong pia zo na hiam? Nang bang hong pia zo na hiam cih Topa in hong dong hi. Tuni in ah tomkha bekbek i nuntak sung in ah Topa deih bang i teel theih ding thupi hi. Topa in hong dong teltel ding hi. Topa in hong sik teltel ding hi. In ah i hun tom lua ta hi. Topa na sep nadingin ah, Topa ding hun piak nadingin ah, tuni in ah Topa nong piaksa nate, Topa nong piaksa sum le paite, Topa nong piaksa hunte, Topa nong piaksa ka innkuan uh, ka zi ka tate, Topa nang ading ken bangzah ciang zang ka hiam cih mimal kim kingaihsun in ah i nuntaknate Topa tawh kalsuan khat ciat i hih ding Topa in thupha pia ciat ta hen. Kong biak uh Pa Pasian, nong itnate kicingin nangmah tatkhiat nading ka nunna, nunna na ngah nading ka nuntakna kong pia. Ka sipha kong puakhia. Ken ka nuntakna kong pia zo nang bang hong pia na hiam ci-a nong itnate tuni-in ah na tate in theisak na man lungdam ung hi. Tomkal ka nuntak sung nangmah nong piaksa hunte, ka pumpi uh, ka nisim nuntakna mahmah uh, ka innkuan sung uh Topa nangman thupha pia inla, a kepsiam ding, nisim naisim nang tawh kalsuan khawm thei dingin Topa na tate thupha hong pia ciat ta in. A beisa hun sungin ah nangmah nong piaksa thuphate mangngilh kha ding hi ung. Tuni a kipan a thakin ah Topa, ka nuntakna uh ah nangmah nong piaksa thuphate koi bangin thuk thei ding ka hiam ci-in ah nangmah thuphate simin, nong piaksa siamnate, nong piaksa sum le paite tawh Topa nangmah nasepna mapang thei ciat ding kote khat ciat hong siam in. Ka thanemnate uh Topa mawhmaina hong pia in. Kote i mawhna khialhnate hong maisak in. Tuni-in ah inn lam ka zuat uh ciangin ah Khrist sungah khantohna a nei thei ciat ding le kha sungah suakta thei ciat ding kote khat ciat Topa thupha hong pia ciat ta in. Ka nisim nuntakna uh Topa tom lua mahmah hi. Mai kal ciangin a kua teng om thei ding a, mai kum ciang kua teng nungta lai ding kote in gen thei kei ung. Ahi zongin tomkal ka nuntak sungin ah nangmah hong it na tate hong hisak in. Nangmah hong teel na tate hong hisak ta in. Nang a ding hun hong pia zo na tate khat ciat hong hisak ta in. Lungdam ung hi Topa, na khempeuh na mah khut sung kicing hi. Nangmah kote tan ding nong pai kik tak ciangin ah, kote la ding nong pai tak ciangin ah, gilo, mi thadahpa na cih dingte lak a pha loin, thuman, mi ditak, mi dik, nasempa aw na cihte lak kihel thei ciat ding na kote khat ciat nong kalsuanpih, nong panpih tawntung ding deih in. Gumpa Jesu Khrist min suang thu ngen kong kiau i biak Pa Pasian aw. Amen.